Ke sekali tu aku deka bekunsi enggau kitai siti cherita lain ari lain nyelai ari ke bukai. Lagi kita ninga baka ni gaya munyi cherita tu. Nyadi ba menua ke dikumbai orang Lubok Bemban dulu kelia din nyen dalam kandang taun 1930-an suba. Bisi deh dua iku laki bini tu tadi ke benama Gerana enggau Sebing. Seduai tu ko jerita enda betampung orang rumah panjai. Kebuah seduai enda betampung orang rumah panjai bisi penyalah. Au nya alai seduai tadi lalu berumah belangkau ba umai kediri meh duai dalam kampung puang din wai. Dia seduai bumai dia meh seduai belangkau tadi. Au nyu ukai langkau agi menya tadi keduai lalu digaga ke gerana siti rumah manah. Au besai rumah tadi alai seduai iya diau. Baka tu kebuah seduai iya diburu ari rumah panjai laban seduai ke udah ngelanggar penti pemali adat kitai Iban. Iya nya enda tau jadi enti agi betampung darah kelalu semak. Apai gerana enggau apai sebi diri menyadi. Nyadi, petunggal menya tadi petunggal sekali enggai ke rumah angat tauka kudi au nya meh seduai diburu ari rumah panjai nya. Seduai nya tadi jadi mali. Ari ke seduai dibunuh nyamai agi seduai diburu ari rumah panjai nya. Amm sekumbang seduai ke udah berumah kediri nadai nampung sida apai indai seduai. Dia dindai sebi tu tadi suah agi iya bedarat au ngundang seduai ngagai rumah langkau seduai iya kia. Au indai sebi tu laban ke sigi penyiru ke diwai kadang-kadang tadi nulung anak iya sebi ngetau maya tadi ke diwai danu meh nya tadi danu laki iya tang nadai meh peduli ke nya laban ke anak ku iya. Jai ne jai anak tua mungkin anak orang pia ku iya ga nyaut laki enti laki iya nganu iya ka ngabas seduai uhh laki bini din dumai din. Au dipandak ke kitai jerita takah tiga taun udah nya tadi pengudah seduai ke jadi melaki bini dia disebi pan lalu betubuh bisi au gaga meh gerana seduai sebi ke diwai laban nya anak keterubah seduai iya. Takah semilan bulan dia perut sebi lalu muat ka ngada ka anak. Maya nya ngumba amai malam nya kedi wai hari tak lalu ujan. Ujan malat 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 kedi kudi malam malat nya langit munyi keruntuh laban guntur tempur ja guntur. Pending asai ke bengal mal ke guntur. Kilat betekijap aja merechik ari langit tinggi. Nama ne ngira bunyi leka ujan ke di wai ari langit. Anyo baka ke mesai tunjuk jari empa malam iya. Nyadi suba ukai baka kitai bedau agi bisi ngena baka kitai diatu nyamai ngena jing penama semua nyadi suba ngena atap kajang. Nemu kita atap kajang ku aku tu kita ke nembiak enda kita nemu orang tuai nemu. Aku ampit meda utai baka nya. Au naka pengingar nya ke atap kajang nya. Atap kajang nya suba ku cherita ke tuai. Enda tau kali-kali pechik api. Pama pechik api ka mesai tunjuk jari api ke diangus laban utai nya rangkai tuai. Gerana belabuh ai tusah ati. Laban iya enda nemu bedaya ke bini ka beranak nya tadi. Bini nyu rauh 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 parai aku tu gerana aku tu ka beranak anak tu ka pansut gerana ku iya situ di ku iya gerana tu kalat kulu kalat kili iya ke enda nemu baka ni ka bedaya ke bini ukai nya tudah tuai kala ngintu utai baka nya. Ti baka ba rumah panjai nyamai mih laban indai sebi empu ke nyadi bidan. Bisi ati iya. Ka belawa ke rumah panjai agi bepadah nginih sebi dulu. Tang entua indu iya weh madah entua indu iya tang nami kena sempat enggai ga ninggal ke bini kediri ga garing iya enggai ke nama nama utai nyadi. Kai nekan ke perut bini iya iya enda nemu ke di wai. Au dia metudah tuai nunga bini iya megai jari bini iya Netran ke dia meh ku iya ke di ko gerana ke di wai nadai nemu bedaya ke nya ngan nyadi teran ke nya tekan perut ku nya ku iya duai nya bekelakar diri. Laban sebi ke udah nyau gali gegaring ba tempuan ai ke di wai pia mega darah dah ngichir ari pah iya. Tang meh tena mukai-mukai, ku jerita. Dia deh pintu rumah seduai ke diwai alu telenga kurang ari luar nyin sereta pintu rumah seduai nyadi tukang kurang ke diwai. Gerana pan alu tekenyit iya palu nguing malik ke belakang. Sereta iya malik ke belakang dia Gerana tu meda indai sebi nya enda jempuk basah. Tama ke bilik lalu belawa ngagai tempuan ai kia sambil minching utai dikena iya ngintu orang beranak. Umba ke sigi tak bidang. Naka meh pengaga ati Gerana ke diwai laban entua indu iya bisi datai mantu bini iya ka beranak ke diwai. Kira bisi setengah jam udah nya. Dia Gerana. Pan lalu ninga nyawa anak mit nyabak ke diwai. Lantang mati ga gerana ke diwai sebi pia mega laban ke anak seduai iya udah mujur ada ke dunya nyata chelak mata. Udah nya tadi indai sebi nyua ke anak ngagai sebi dia indai sebi pan lalu nyau angkat baru mupuk mulai kediri nadai bejaku seleka dua. Kenya nya. Tang bendar iya indai sebi tu tadi berengkah iya ke keterubah datai sekumbang iya ngadu ke sebi nyentuk ke anak sebi mujur sambut iya lalu nyentuk ke iya pulai endang nadai bejaku seleka dua indai sebi tadi ko jerita ke dibai. Taja pan sebi enggau gerana bejaku ngetan ke iya duduk anang guai pulai meh di indai peda di hari balat mai kudi nya guntur nya dia di jempuk. Bemalam tau mindai pia rumah metu. Gila tumu ku nganjung nuan. Pia ku Gerana. Indai sebi baka kena ninga. Tangkat alu nyau alu mupuk alu tambik pintu nadai dipeda agi alu lesap pia aja. Nyi alit ati Gerana ke dibai. Sebi pia ka enda kala meda ulah indai baka nya. Ti ngelama tu enti indai datai ari rumah ooh enda alah saut. Sema ku jaku ti tanya indai pengerah bejaku deh orang tuai nya. Tang malam nya chukup nyelai au siti gi mai sebi enggau kerana tu beperening pangan diri. Bekeni indai sebi nya tau nemu sebi ka beranak malam nya datai tengah malam bedarat Ari rumah panjai nya kediri nadai mai sempun api. Ari kudi, ari ujan, sempun api nadai tiba-tiba tauka datai rembus ke iya. Ka nya nyerengat bulu pegu sebi enggau gerana ke diwai. Tang seduai iya enggai ibuh ku utai nya enggai kelalu berunding kelalu kulu kili ke lebih-lebih agi au laban seduai iya baru gaga laban ke anak seduai iya udah ada. Anak seduai lelaki sai ganggam manah gamal. Pia mega gerana ambis iya ke nuchi tempuan tadi de nya lalu masu bini iya masu anak iya semua bebalut bungkus semua nya tadi ke diwai sapa agi karap ke iya. Iya pan lalu nyua anak ngagai sebi gerana palu berumban ngidup ke api ambi bisi kena bini iya bedaing tauka bekindu ngangat ke tubuh. Dipandak ke kitai cherita. 20 taun udah nya, anak Gerana enggau Sebi bujang raya au lalu anak bujang seduai tadi diberi seduai iya nama Burai. Burai tu ko jerita sigat. Udu ke diwai sigat diumba ke tubuh iya besai iya ga tinggi dada ga bidang ke diwai iya ga bebigul isi ke diwai besental isi ke diwai. Mua iya ga manah nang sigi kitai nemu orang bujang ke baru berangkat bujang sigi au bagas amai ke diwai ada ne baka manuk ada benung benung ka bebintis ke diwai. Iya ba semua pengawa burai tu nadai alai mantah. Temu iya magang magang meh pengawa laban ke apai iya gerana sigi ngajar iya hari mit nyentuk ke besai semua pengawa ba rumah pengawa ba tanah gerana sigi enda ninggal ke burai. Ngetan ke bubu ngetan ke panjuk pengawa umai beridup semua au nang sigi ngajar gerana tu belama belama ngagai burai nya alai burai tu tadi ke diwai nyu. Nyamai apai enggau indai sekumbang bisi burai ko jerita au. Burai tu tadi pama udah mantu apai enggau indai iya gawa umai. Peda lemai nyau ke tuai lesap datai mai babi. Mai ikan, mai pelanduk. Nadai suntuk pemakai laban dunya kelia ke diwai agi nyamai begiga ke jelu. Taja pia, kala gi indai sebi nanya burai lebuh sida iya ke baru badu makai malam betunga menya tadi seraya ke nganti mata deka tinduk. Nanya ke burai tu tadi bisi ati tauka bedau. Au ka bebini laban sebi seduai gerana. Au nyu udah tuai amai meh seduai tadi ke diwai nyu deka meda uchu menya tadi nyu deka meda bini burai menya tadi sepedau seduai parai. Tang burai sigi semampai nyaut bedau belama bedau bisi ati ka bebini indai. Ku iya kebuah pia burai tu udah bisi pangan. Tang Burai enda kala madah ngagi apai seduai indai iya, iya tu tadi udah bisi pangan. Bisi deh siti malam maya bulan kembung dia deh Burai pengudah sida iya makai malam indai iya lalu nganyam tampung laluh tikai senggang iya wai. Apai iya pia ga au ngaga bubu baru. Laban bubu ke lama nya birintas laban bandau. Dia deh burai madah ngapai enggau indai iya. Apai, indai. Aku tu ka limpang dulu giga ke babas kia. Engka panjuk bisi ngayit lagi pama meh kelawa kitai pegila. Ku burai. Uhh nadai bulih panjuk deh nya mayuh maluk kitai nya igat. Nya pelanduk lalu bedau tegu pelanduk ulih panjuk nuan kemari. Pia ku apai iya gerana. Eeh anang apai ni nemu ngayit bulih sayau iya but enda dabas. Kai nyamai makai tudah but. Ku burai ga nyadi burai tu ke bejaku tadi lalu beradu beradu beradu. Apai iya gerana nadai ga tanya iya nagang iya. Indai iya sebi nadai ga meh jaku mina ngauk ka aja. Enda laun pulai lagi dum, ku iya ga. Aa nurun deh burai tu tadi. Nyu pemuas ke bejalai dia dia pan lalu nuntung ba siti lugan. Lugan nya enda besai enda mit. Lugan nya tadi endang bisi ai jeman iya kelia sema ku jaku. Lugan nya ba tengah-tengah kampung. Pung puang ke narai kala ditujah orang semina burai aja nemu dini endur alai lugan nya. Mua sepiak iya nyin bukit, mua belakang tu mega bukit. Lugan nya ba baruh kaki bukit ke betumpu niki ke atas gin. Lugan nya da baruh nya. Chiru kedi ai lugan ke diwai. Anang ke indu utai, anang ke rumput. Daun enggai labuh ngagi lugan kia. Enti nyema daun tu gugur ari puchuk kayu nyin, nemu ke diwai nyeliah ke lugan enggai labuh kia chiru kedi lugan nya ke diwai. Laban ke burai tu tadi suah regap-regap sebelah dalam babas nya ari mit entuk ke besai nya ke ngujung iya. Tetemu kelugan nya. Au nadai apai indai seduai nadai nemu dia bisi lugan. Nama deh malam nya datai burai ba lugan nya dia tadi. Dia deh burai tu lalu ngenuduk ke diri iya ba pantar mit ke udah digaga iya alai iya selalu duduk. Chukup engkeman dua iku meh nya tadi. Sereta iya ngeleka ke perengka kena iya bejalai ba tisi. Iya perlu duduk kaki iya tadi alu dulur ke ngagi dalam ai kin alu kayun dayun dayun kia meh kaki tadi ke diwai. Jari iya perlu betulak belakang mua enggau mata iya pan lalu meda malam ke terang amai bulan nama di ngira ke di wai panchar bebendang ari langit mingkai nyin manchar ngagi lugan nya kia. Bisi deh setengah jam pia burai ke duduk dia tadi. Dia deh. Tak peda, tak belubah. Pansut ayan siku indu ari dalam lugan nya tadi alu disambut burai jari indu nya tadi tarit burai ke atas indu nya pen alu duduk ngimbai burai. Icha antu ke nindu ai. Bisi indu nya pansut ari dalam ai lugan nya tadi. Indu nya baju burak panjai ngampuh ke kaki iya. Buk iya lebat panjai ke dik meh ngilah punggung. Mua indu nya bajik. Bajik. Chukup bajik. Duduk mindu tadi alu ngimbai burai sambil seduai ke pegai jari sambil pala indu nya alu gali nyandih beberang burai. Seduai sama merati ke bulan kembung langit mingkai berandau meh seduai iya becherita meh seduai tadi ke diwai. Au. Wai sulu. Aku nyau bisi utai ka padah ngan nuan ka tu. Sulu aku sayau riti. Indai enggau apai aku udah nanya seduai deka meda bini. Au ka mega meda bayam uchu. Aku tu nyau lelak tanya seduai bala kinya belama lama lama. Enti ulih, meri aku pemutus nuan wai sulu ambi nyamai aku nyaut seduai pila lusa enti nyema seduai nanya aku baru. Pia ko Burai wai madah ngagai pangan iya indu tadi ke pansut ari dalam ai lugan tadi ke benama Riti. Au Riti nama indu tadi ke diwai. Au ninga pia tadi pala Riti ke nyandih beberang iya pan lalu angkat. Lalu merening tudah Burai. Burai lalu merening iya, duai lalu satup mata. Baka ni ka aku deka enggau nuan pulai sulu ati Burai. Kada ka apai indai nuan ka nerima aku ke menantu. Baka ni nuan deka madah ngagai seduai iya hari ni penatai aku tu kai nuan enda nemu. Kai ku bisi apai indai. Pia ku riti wai. Iih. Nadai nya utai dikirau ke nuan da wai sulu. Apai enggau indai aku nadai milih. Nya utai ke dibai aku pulai. Nya meh ke terima seduai iya. Iya ba penemu aku. Bulan depan tau nuan ngadang diri sulu. Aku deka mai nuan pulai betemu enggau indai enggau apai aku lalu diau enggau aku jadi enggau aku. Ambi nuan enda kediri ba lugan ditu. Perunding ke nuan dia meh sulung. Iya ga tua tu udah lama amai bepangan. Pia ko Burai wai. Ninga pia tadi riti nadai nyaut bukai nadai bantah. Iya mina ngau ke Burai aja laban seduai ke lama bepangan sereta udah ngelala pangan diri duai. Nyadi ko jerita, riti tu siku indu kendang iya nguan ai ba lugan nya. Nyadi lugan nya selalu alai indu telanjing mandi. Enti hari manah duai hari manah nadai mua hari terang bulan bisi bintang ba langit mingkai nyentuk ke dua tauka empat iku sida indu telanjing sigi datai mandi ke iya. Lugan nya endang sigi endur indu. Telanjing manik. Antu ke meruan nyaga lugan nya ari ratus iya taun ke udah. Sema ko jaku. Bedau ada burai ke dunya, riti sigi udah nyaga lugan nya. Lalu enti kita ingat ba pun jerita tadi, indai sebi ke ngenyit datai enda temu hari ni penatai nulung sebi ke beranak malam ngada ke burai maya ujan kudi kila guntur nya. Ke batang bendar iya nya ukai indai sebi tang meh nya riti ti nyaru diri nyadi indai sebi lalu nulung ngemansut nyambut burai. Riti mega alu bisi ati ngagai burai. Nya alai lebuh maya burai tu tadi ke umur iya 15 taun Nya alai riti tu alu naju burai. Awak ke burai tu enda ka kindu bukai agi nadai ngelimpang kiba kanan agi. Au nya meh tiap kali bulan purnama burai sigi selalu datai ngagi lugan nya kia alu betemu enggau sulu ati iya riti. Seduai ke udah bepangan tu tadi berengkah ari umur burai 15 taun. Kebuah pia laban mayuh. Indu antu ke bukai sama deka naju burai. Laban ke burai tu besai tinggi sigat burak ke diwaya ga manah gamang. Nya ke ngasuh indu antu berebut berekak au bebunuh ketegal ka betaju ke burai ka ngambi nya. Indu telanjing berebut aja nganti pala tangga sema ku jaku ke diwai tang meh pengudah sida iya nemu burai tu ulih ditaju riti dia sida iya nyu. Ngai kiruh agi meka ngulihka burai. Tang taja pia, mua riti semampai biak belama, seruran bajik belama dipeda burai laban riti tu kantu iya ulih nyaru mua. Nitihka sapa aja ke deka iya. Aa nama deh putus meh jaku aum seduai iya malam nya laban ke udah lama bepangan. Kira ke bulan siti dia Burai deka mai riti betemu enggau apai indai iya lalu madah deka ngambi riti ke bini. Kenya ke runding duai tadi. Setuju meh duai tadi ke diwai nadai jaku bantah bukai. Au malam nya Burai enda pulai ke rumah. Iya lalu bemalam enggau pangan iya riti. Seduai pan lalu sama terjun ke dalam lugan nya tadi keduai. Terjun selur ke baruh ke datai ba baruh din tadi wai. Nadai ai tang meh nyu dunya siti. Istana siti ke di wai. Au riti tu tadi ke nyadi raja. Dalam baruh lugan nyin ke diwai dia meh aaa pangan iya burai bemalam tinduk enggau riti dia meh nya tadi ke diwai laban seduai ke pangan apan nama semua au. Au dipandak ka kitai jerita bulan nya pan ambis bulan siti datai. Dia deh burai madah ngagai apai enggau indai iya deka ngambi bini iya. Kira ke takah sehari aku bejalai apai enggau indai. Lusa baru ku datai baru laban aku deka berandau enggau apai enggau indu nya au berandau dulu madah ke deka mai anak seraya pulai ngagai kitai kitu nguai kitu jadi enggau aku ditu. Pia ku Burai madah ngagai indai seduai apai iya. Kebatang bendar iya Burai sigi nemu riti sigi nadai apai enggau indai. Iya mega nemu riti tu indu antu tang meh laban ke taju riti tu chukup. Chukup bisa. Nya alai Burai nadai takut ke Riti laban dipeda mata Burai Riti chukup pemajik. Nadai alai mantah nadai pengurang Riti nya. Iya enda takut ke Riti nyantu. Au. Lemai nya Burai lalu mupuk ngagai lugan alai Riti diau. Datai dia, iya lalu ngangau ke sulu iya Riti. Pengudah Riti pansut ari dalam lugan tadi, dia Burai madah ke ka bemalam enggau Riti. Lusa baru seduai mulai kediri. Pia ko Burai. Ninga pia tadi Riti pan lalu mai Burai enselur baru ke dalam lugan kin datai ba baruh lugan dia Burai tadi keduai lalu nya meh nya tadi begulai enggau Riti ba istana iya da baruh lugan din dalam tanah din jauh sai menua nya dia ke diwai siti istana. Mayuh mega ulun dia tadi nyaga pintu kuta. Aaa datai deh ba alai maya seduai ke deka pansut ari lugan tadi ke diwai. Dia deh seduai pan lalu sama enselur baru ga ke atas kin pansut ari ai lugan nya laban hari ti udah ditetap ke seduai pulai ngagi rumah betemu enggau apai enggau indai burai pan udah datai. Bejalai meh seduai ari lugan nya ke diwai betunda udi riti dulu burai tu entudi ke seduai ang. Kira iya umbas pengelama. Dia seduai perlu nuntung ba pala tangga rumah sida Burai. Dia Burai lalu nyapa ari tanah. Oi indai, apai. Ni seduai bisi di rumah dia. Pia ko Burai. Au, iya jengau pala tudah tuai. Ninga nyawa Burai nyapa dia apai pan lalu nyaut angkat nukang ke pintu. Au bisi igat. Derumah kami dua indai nuan sigi nadai mindah niki kah kitu. Bai endu nya niki. Pia ku apai burai. Ada enda tegepang ka apai burai ke dimeda indu ke dibai burai nya naka iya pemajik majik majik. Iya ga burak ke diwai gemuk enda kurus enda tak sedang sedang iya isi chukup tinggi. Buk iya bauh amai ke diwai. Mali ali bau rengut ke diwai bau bungai. Riti laban ke sigi indu antu, iya anang sigi naka ulih iya mali mua diri enggau naka pemajik ke diwai. Awak ke indai enggau apai burai deka nerima iya. Tama iya ke bilik, dia indai burai pan pia mega. Ara ne tegepang indai burai meda pemajik indu ke dibai burai nya pulai. Apu lalu kitu ke enu semak kitu keh ngimbai aku ditu tuan. Pia ku indai burai ke diwai gaga nyambut menantu iya chukup bajik nya datai. Seduai sigi nemu nya indu ke dibai burai sigi ke bini iya. Aaa nama deh enda alah dikenang kitai meh cherita sida ke berandau tadi ke diwai. Nyadi seduai tadi burai enggau riti penalu dipenyadi ke gerana seduai sebi melaki bini. Laban ke sida ke nadai betampung orang bukai. Sida sebuat aja menya tadi ke diwai. Pendiau riti budi basa riti chukup manah. Iya ga bagas gawa. Au bedau dani entua indu iya. Peda udah udah mansau memagang asi ai lauk ko jerita. Sida iya tiga dani angkat makai aja. Ke batang bendar iya. Bala ulun riti ba dalam istana baruh lugan tadi datai ngintu semua utai nya. Nya meriti sigi tumu dani belama laban enggai ke sida iya tiga meda orang ke gawa ba dapur nya. Lauk pama udah ambis nemu nambah kediri ke diwai nadai kala puang lauk sida sebuat. Pama ambis datai ga ulun riti nganjung tumu pagi raya. Gerana seduai sebi gaga amai bulih menantu chukup manah bagas baka riti. Bejaku siru nadai endu mantah untung untung burai bulih riti nya ku duai iya. Gawa umai nibuh sebut. Enda berasai peda ambis. Gerana enggau sebi enda meh ulih meda tang lebuh riti ke gawa, ulun riti memagang ke ngadu ke semua utai nya. Kena nya. Datai ba siti maya dia bulan malam nya manah amai memelan da langit mingkai benung kembung purnama. Semua sida iya ti indu magang-magang. Dia riti tu tadi dini hari dalam angkat iya. Pansut iya ke tanju kin lalu nurun ke tengah laman. Iya mega lalu nurun ke pendai alai sida iya mandi duduk ba jambatan dia sambil iya ngulur ke kaki iya ke dalam ai. Pia mega sambil iya meda bulan ngasuh ati iya rindang. Nyadi maya nya bulan endang sigi terang bebendang. Dipeda tanah nya dia empa penerang panchar bulan. Dia riti lalu mali diri mua iya nyadi antu baka muai ke selama tu. Buk iya panjai gerusa ke diwai nadai temu tusut buk tadi. Kukut iya mega panjai baju iya chelum panjai nyu balut darah. Mua iya enda nanya ke diwai mata nya pansut lidah nyu nyelur ke diwai. Sambil riti nyugu buk iya ngena tulang ikan bawan sambil iya merening bulan gin. Nemu kita tulang ikan bawan ku kan ne ikan bawan ti kitai nunu ida wai empa kitai isi iya tinggal tulang nya. Tulang nya kena nyugu buk iya tadi kitai nemu antu. Dia kena mukai mukai datai katak siku alu merejuk katak tu tadi terengkah betul betul ba sepiak mua ari kiba riti ke duduk nya tadi. Lalu tangkap riti lalu nempa riti mata mata baka nya. Katak nya tadi ke diwai udah meh nya tadi mati datai baru katak ke iya ke bukai tangkap riti empa empa kunyah mata mata nguma ke katak malam nya mayuh amai. Nya meriti ko jerita wai. Nyung ngerunyam pengerunyam iya katak nya dia tadi wai. Iya ke nyadi antu nya tadi nyu merengung aja dibai makai katak nya tadi baka mayau ngetan ke tulang. Tanda perasai iya nyu nginsit nginsit agi ari pendai nya nyu majak niki niki ke tengah laman kia nitih ke katak nya tadi au ngagi tengah laman laban ke terang bulan au nyamai utai dipeda. Enda berasai riti lalu nuntung ba kaki tangga rumah sida iya. Dipeda riti penuh tengah laman enggau katak. Nyu pemua muas entadi ke diwai riti ke makai katak entadi nyu kenyang betudah tuai. Mayuh lebih sepuluh iku katak dempa riti. Dia riti lalu bediri laban ke udah kenyang au sereta nya tadi riti pan lalu bebali belubah lubah lubah mali diri nyadi indu ke bajik. Endang sigi baka gamal keterubah iya nyadi bini Purai. Mua iya malik nyadi antu pan lalu nyadi indu ke bajik ke diwai. Udah nya tadi riti pan lalu niki ke rumah iya pan lalu ngali diri ngimbai laki iya Burai. Sebulan sekali riti ke bansa nya ko jerita ke diwai. Au laban sebulan sekali kembung bulan diwai. Asal bulan kembung. Iya sigi pansut tengah malam buta. Baka nya belama ke dewai lebuh maya bulan kembung iya sigi pansut alu duduk ba jematan pendai dia alu ngerendam kaki iya dalam ai sambil iya bejembi ba panchar bulan kembung manchar pegari ba langit mingkai. Ko jerita, panchar bulan nya tadi. ke ngasuh mua iya dipeda biak sereta bajik belama. Au. Sempama ke ngena batu pemandang meruan bebendang dipeda. Tiga bulan pengudah nya, dia riti malam nya pan lalu pansut baru. Laban malam nya bulan terang. Duduk iya ba pendai lalu malik diri nyadi mua iya ke bendar nya mua indu antu. Lalu buk iya mega nyu teberunsai sambil iya nyugu buk iya ngena tulang ikan bawan nya tadi. Sambil mua iya merening meda bulan. Kapa deh ngira penerang bulan ke dih wai terang ke dih. Baka nya baru ga lalu merejuk ke katak siku ngagai riti kiya peda lu tangkap riti lu dempa iya matak-matak baka nya. Peda pambur perut katak ke gentung tadi ke dih wai. Peda ni laban riti tinggal tulang aja. Katak nya ngumba ga mayuh semayuh datai kia ke dih wai. Riti ke dih wai nyu rindu sereta rindang iya au bayam sereta nangkap bala katak tadi lalu empa iya mata-mata baka nya. Ari pendai riti lalu ngagai tengah laman kia bepakai betangkap katak nya sambil duduk. Nyu merengung aja munyi utai ke ngulam nyekatak nyendia tadi ke dewai. Nyadi riti ke pansut tengah malam nya tadi nadai siku nemu laban orang bukai nya udah tinduk memagang. Dia riti malam nya bangat enda ingat. Pengudah iya ke pansut iya enda ingat nikup ke pintu. Pintu bilik besai keduai nyu telenga-lenga baka nya aja keduai angin malam pan bepuput belubah-lubah kesut-kesut mai ribut ti chelap tama ke rumah sida iya kia lalu seninjik bendar alu muput sebi ke benung tinduk jenak nya tadi. Tan nyilu masai isi sebi tadi wai au dipuput ke ribut malam ti chelap. Dia sebi lu tedani. Maya sebi tedani. Dia iya tang meda pintu bilik besai tetukang telenga enda tutup sai amai. Ih deka aku, sapa ga laun pansut tu tadi enda nemu nambit pintu. Kitai ke nyu chelap nyilu isi laban angin malam tu. Pia ku Sebi kedi wai bejaku mut-mut kediri. Dia deh Sebi lalu begadai gadai gadai angkat. Au laban ke baru dani tinduk dini ku tudah tuai regas. Benung iya ka nambit pintu nya tadi. Dia iya tak ninga munyi utai nyunchiap aja munyi katak nya degigit riti. Pia mega sebi bisi ninga munyi orang ke benung makai utai betekerup aja munyi tulang. Dia sebi telalu begadai gadai gadai iya nyubuk ari mua pintu. Laban ke bulan malam nya chukup iya terang amai ke diwai nya alai utai betengah laman nya dia. Sigi nyata nyengenda dipeda mata. Sereta iya mega ulih meda utai betengah laman dia ke diwai ngiga ninga nama ti ke didinga tadi ke diwai utai ke munyi nya bendar iya berati. Sekali sebi ke diwai tak tekenyit. Nyu nyeregu bulu pegu iya ke duai pala iya kembai asai ke mesai sintung sema ku jaku sebi tak meda siku indu antu ta benung bejamah amai begagai bepakai ka katak ba sebelah tengah laman nya dia. Tangkap iya katak idup idup alu empa iya ke diwai mata sebi melut mulut iya ka nyerauh nyau alai ke kanchin. Pengelama Sebi enggau Gerana udah diau dia jadi dia beranak ke Burai nyentuk ke Burai bebini nadai kala meda antu ba tengah laman. Nya mih malam keterubah Sebi meda antu ba tengah laman nya. Sebi sigi meda baka ni ke anak meda panchar bulan terang amai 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 manchar malam nya bulan kembung nyata nyengenda antu nya dipeda iya. Tubuh sebi meku. Ngan nyadi engkebut. Ngan nyadi ngelari kediri kitai mega nemu ke dek wai. Tak dia meh tudah tuai sebi ke ngetan diri empu dia. Nyu peli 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 iya mata ati meda mih antu nya engkechit kiba engkechit ketawa lekik lekik mih antu nya begagai rindu ati meda katak chukup mayuh ke dek wai. Nyau pemuas pengelama udah nya. Dia sebi, indai burai. Tak meda indu antu nya alu bebali belubah lubah lubah mali diri nyadi siku indu ti bajik amai dipeda sebi. Sekali diperatika sebi amai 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 nemu nya indu antu nya tak riti bini burai menantu indai sebi empu nyadi antu nya tadi. Nya meh sebi ke diwai alu kuda. Baik kelalu tekenyit ke diwai nemu indu antu nya riti dia dikena mukai mukai kaki sebilu tetumpu ke gulung tikai senggang. Iya ke udah tembu danyam iya gulung tanchang iya engkah iya ba mua pintu. Kaki ke engkuda tadi tetumpu ke gulung tikai senggang lalu labuh tikai senggang rebah ba bilik besai dia. Burai enggau apai udah tinduk. Jenak nadai nemu utai nadai ninga ti kerebah kuruh seduai munyi betapat munyi kuruh. Tak enda mukai-mukai. Riti ke udah mali diri nyadi mensia nya tadi lalu tekenyit. Ninga utai ke memunyi inggar ba dalam bilik din, dia riti alu merening agi mua pintu dia iya meda entua indu iya benung nengkila dia ari mua pintu bilik besai. Ambis mati riti ke diwai entua indu iya nemu iya nya ukai mensia tang meh antu nyaru diri jadi enggau burai. Dia riti. Nadai berunding panjai. Riti palu lesap ari tengah laman nya. Peda sekali engkesap alu bediri ba mua belakang entua indu iya. Entua indu ke agi duduk dunga-dunga nunga pintu enta agi. Au. Enda entua indu iya sebi nya nemu riti tu udah bediri ba belakang. Kumbai sebi agi betengah laman din. Au. Dia deh riti ke di wai. Iya meda entua indu ke jengau jejengau ngiga tengah laman ke kumbai agi pedih riti. Riti ke bediri ba belakang sebi tadi wai. Tak enda bebebah alu nyekak rekung tua indu iya nya tadi ke duai nya mih ku jerita ke duai au entua indu riti nya tadi nyu kela kela nyawa tudah tuai apas apas seput tudah tuai. Ngai nyadi agi rekung chekak riti ngena dua jari. Riti ke nyekak rekung tuan tadi sigi bejamah amai. Iya nya sigi antu. Nadai medih ni. Peda makin lama nadai daya agi sebi ko jerita. Ka iya nyerauh ngangau ke burai enggau laki iya gerana nadai ulih. Mata sebi meda anak iya burai enggau gerana jenak. Tinduk ke diwai iya nya tadi ka ngentak kaki enda dapat agi. Ka nyerauh enda dapat agi ke diwai makin lama makin terit agi chekak jari riti ke nyadi antu nya tadi ke diwai. Nyau pemuas muas iya. Entua riti ke indu ke benama Sebi alu nadai engkebut agi seput pen udah mutus. Sebi alu mati tekala malam nya mega dichekak riti. Nadai mih burai nguapai nemu ke diwai. Udah nya tadi riti lalu nanggung niang tua indu iya gali ke iya baru ba sepiak gerana. Udah nya riti lalu nambit pintu. Udah nya riti lalu ngali kediri baru. Udah nya riti lalu nutup pintu nambit pintu. Udah nya tadi baru riti ngali kediri ngimbai laki iya burai. Baka ke nadai nama-nama utai nyadi malam nya ke diwai. Puas ati aku laban di udah meda sereta nemu sapa aku ke bendar iya. Nya alai di mesti mati enggai ke di nusi ngagai laki di enggau anak di burai. Pia ko anak ati riti bejaku ke di wai dalam ati iya. Nama tinduk meh riti ne tadi au. Pagi nya baka selama riti tumu angkat dani angkat berapi pan nama semua. Dia dapai burai ke benama Geranan tadi alit bendar ati iya. Meda bini iya sebi tak bedau dani agi laka laka tinduk. Enti ngelama tu udah dulu iya dani au kiruk kiruk nulung menantu dapur din. Tang pagi nya tak agi tinduk sebi tak jenak dipeda Geranang. Nyadi burai udah beberi ke jani manuk serati ukui menya tadi engkani baruh rumah din tengah laman din menya tadi keduai. Au digerak gerana nadai ga sebi nyaut digusak gerana nadai ga nyaut peresa gerana kedap sebi. Peda kedap sebi nadai engkebut agi. Aa nama deh alu nyerauh nyabak megerana sambil merap bini iya sebi dikumbai iya mati tinduk. Ninga pia tadi alu begau meh burai seduai riti ngesah apai seduai kia. Nama kebuah nyabak datai ba alai peninduk apai iya madah ke indai iya udah mati parai tinduk. Ninga pia tadi nyabak metudah burai wai. Nya gindai ke disayau ke iya nya bemati. Riti pia mega siku-siku nyabak merap laki iya burai naka meh penusah ati burai enggau gerana ke diwai. Riti ni ibuh sebut uhh laban ke belakun ngaga diri empu nyabak enggau tusah ati ni uji iya chekak wak ke mati. Takah tiga bulan udah pemati sebi dia riti. Alu malik diri nyadi antu baru malam bulan kebung. Baka selama, riti nurun ke pendai kia, alu duduk ba jematan ai kaki dayun ke dalam ai sambil iya merati ke bulan terang sambil iya nyugu buk iya ngena tulang ikan bawan. Baka selama, katak meti kayau nya datai belama ngayan ke diri nemu endar katak tadi ke diwai. Udah riti tembu makai sera katak tadi dia riti pan lalu niki ke rumah. Datai di rumah, iya lalu ngelawa peninduk gerana mentua laki iya. Tan nadai chechamang orang menua ke diwai, alu dichekak iya gerana nya tadi enggau naka pengering-ngering iya nyadi antu nya tadi ke diwai. Tudah gerana ke dikual-kual ngapa tudah tuai ukai nya dapat ngelaban tudah gerana tadi. Iya udah tuai, pala penuh uban. Ni ke pengering tu udah tuai bejalai ga nyu getar-getar. Peda enda lama udah nya. Mati meh gerana ko jerita wai. Udah nya baru riti malik diri nyadi mensia baru. Alu ngali kediri sepiak laki iya burai. Baka selama meh iya. Au pagi siti bendar burai tu ngerak apai ke diwai. Laban ke seduai udah bejanji pagi nya ka ngabas. Bubu kulu kin. Gerak enda ga angkat. Nai apai, lapa deh enda angkat. Nya utai pemakai utai ke udah kena ngintu diri pagi tu sedia ke menantu di. Nama deh lu enda angkat apai. Udah tawas amai hari tu. Pia ku Burai. Burai tu ke nyebut. Munyi nya tadi baru pulai ari tanah engkani jelu. Enda gapai nyaut. Nyau ga burai tu ketanju masu jari masu kaki iya tadi. Nama pajuh apai narai nemu da dani. Nya iya ga mai aku tumu dani sehari tu ka ngaba bubu ku iya. Pia ku burai mut-mut kediri sambil masu kaki enggau jari iya. Eeh engka nya buntau mungkin iya apai ukai kitai nemu. Alai gerak kin meh. Ngai ku utai tu nyu chelap lagi. Pia ku riti duduk ba dapur ke diu. Uhh. Sema ku jaku. Semut rindik enda meh mati riti enti ba mua laki iya burai. Datai burai ba dia. Au tegu iya kaki enda ke engkebut. Gusak iya berang enda ke engkebut. Eh ku iya. Nama apai tu nadai engkebut bah. Ku burai. Peresa burai kedap apai sepi iya nadai engkebut agi kedap apai iya gerana nya tadi ke dek wai udah mati tinduk malam tadi ku iya nama agi deh mati meh gerana nya tadi ke dek wai ku burai. Burai pan lalu nyabak ke dek wai nyu rauh rauh sambil merap apai teduduk duduk ke dek wai. Au udah gindai mati di ga mati apai ninggal ka aku. Ku jaku seduai di ka meda uchu tu nama alu bedau bisi uchu au peda udah ga duai di mati apai indai pia ku leka sabak burai ke di wai. Tang penyelai iya dua dua seduai iya mati tinduk. Tang burai. Enda iya berati ke utai nya. Kumbai amat mati tinduk mimpi remban menya tadi. Dia deh burai naka penyinu ati ke dipagi nya wai nadai daya agi idup ba dunya. Nyamai mati ari ke idup pia ku leka sabak burai tadi ke di wai. Pengudah iya ke numbak bangkai apai iya ngimbai pendam indai iya ke di wai perimbai ke burai. Dia deh burai pulai ke rumah duduk tadi makai enggau sabak-sabak. Menya tadi ke diwai temu makai nyandih ga ba dinding ati iya anang sigi nadai ka gawa sehari nya tang nyabak nya pengawa iya. Udah riti tu tembu berintu beradu ke utai basu utai dia riti lalu datai. Megai jari laki iya, merap laki iya. Diau ditu nadai meh tua guna agi wai laki. Enti nuan ba rumah tu, majak nuan ngenang belama apai enggau indai. Manah tua pulai ngagi menua ku kin. Din meh tua ngidup kediri wai laki, sulu empereja mata kunchi ati. Tanah alai kita belangkau ditu enda manah. Nya alai, apai enggau indai sama-sama mati benung tinduk laban seduai mimpi remban alu ngejung keduai mati. Aku nangi aku wai laki, nangi serta irau ke nuan udah tu ila mati baka indai enggau apai nuan mati tinduk laban tanah tu enda manah. Nya alai, enti nuan setuju ke penemu aku manah tua pulai ngagai menua aku ba dalam lugan din. Sagi nuan ditu, sagi nya meh nuan meda bekau gaya bekau jari seduai iya tusah ati nuan. Enggai kena merampau enda makai mati nuan. Pia ko Riti bejaku sambil merap laki wai benung nyabak ne tadi mua Riti tuchum laban utai ke deka iya ngelama tu udah mujur. Au. Riti tu ke batang bendar iya. Sigi deka mai burai nya diau ngiya ba dalam lugan din. Tang enggai nyadi ngelama tu laban apai enggau indai burai agi idup. Chara iya, riti jadi enggau burai, bunuh iya apai indai burai, da nya burai da ambi iya pulai ke dalam lugan. Nya endang sigi udah dirunding riti ari keterubah iya bepangan enggau burai. Nama ninga utai ku bini iya burai nyu nadai daya tudah tuai wai. Nadai runding agi. Iya nitih ke nama utai ku bini iya. Iya enda sanggup meda utai ke dalam rumah nya dia alu bemua ke apai enggau indai belama-lama maya tadi. Nya ke ngasuh iya mamau merampau mawa belama lama lama lama. Dia ga ba rumah nya iya ada ari mit nyentuk ke besai. Pengudah seduai bekemas dia burai enggau riti limpang dulu ngabas pendam indai enggau apai iya. Madah kediri mupuk mindah ari rumah nya madah kediri enda pulai agi menya tadi madah kediri diau begulai enggau bini iya dalam lugan din menya tadi ke diwai. Semua perengka burai enggau bini iya riti udah dambi ulun iya dulu. Ulun riti udah ngambi iya magang-magang baik dalam lugan kin. Rumah nya tadi nangi ke berantu enggai ke ngachau orang bukai pan lalu tunu burai. Laban ti delak baka nya aja enggai ke berantu ga takut ko sida serumah bisi bejalai ke enggai kena kachau. Laban sagi rumah nya bisi meruan da degi dia ati burai tu meruan ka pulai belama. Sinu meda utai nya. Nyamai tunu sekali nama angus meh tudah rumah nya tadi ke diwai aaa mupuk meh tudah burai betunda udi enggau bini iya. Datai ba Lugan. Ka lelembau tudah burai tu tadi ke diwai. Tang dumba ke dumbuk bini iya. Nyau ku tudah tuai terjun enselur ke baruh kin datai bedin tadi lalu terengkah ba mua pintu kuta duai perlu tama dalam istana Riti. Riti tu tadi raja indu antu ba dalam lugan nya. Enti indu telanjing ka mandi kia nang sigi minta pemendar ari Riti. Kenya nya tadi. Gaga meh riti laban nya endang sigi udah dirunding riti awak ke burai tu ulih enggau iya idup sekongsi laban dalam janji riti tu ke nyadi indu raja entu ba dalam lugan nya bisi perjanjian iya. Enti iya dalam beberapa taun nadai bulih laki, dia iya deka dipindah ari endur nya ngagi lugan bukai. Lalu lugan nya tadi bisi orang bukai nyaga. Enti riti tegiga ke laki tetaju ke laki Iban, tetaju ke laki kitai mensia, ulih ngemai laki tama ke lubang kia dia riti alu nyadi raja ba endur nya. Nama agi deh riti. Takah setaun udah nya, pan lalu rami besai kawin duai iya burai dalam istana din keduai semua bansa hantu ba dunya nyata tu ke datai kin mega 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 mega. Au bala telanjing mayuh meh. Macham bunsu antu bunsu nya datai magang-magang-magang ke diwai ngerami ke burai enggau riti jadi. Kenya cherita iya. Enda berasai ne wai kita ninga au nyuka sejam lebih ambis cherita kitai. Cherita. Riti ke nyaru diri nyadi mensia jai akal munuh apai enggau indai burai laban iya ka mai laki iya diau enggau iya ba dalam lubang tanah din. Ambis cherita kitai anang nanya agi anang ngiga agi putus naka tu cherita kitai. Nama nama penemu bekaul enggau cherita tu kita komen ba baruh lagi aku macha iya ok. Au komen nama nama aja meh nanya ku udah makai ke bedau tau nadai salah enta nanya ke nama berita udah bebini au nadai salah. Au nyajar aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga sama selalu always support this channel Pangau Libau TV. Terima kasih semua.